Ni gbilisi tibili o nia nyɛmi ni kaman a ku di bindirigu maa di tu ni a yi dunia. Ka m mi lihi kaman di lala shiri be o suhu ni, domin ti niŋ Dagbanli puuni ni biɛhigu puuni, daadam yi ti niŋdi bindirigu ni di kpe daadam puli ni, nuhi ŋɔ di chihiri din ni kpɛbu balee di furibu. To di zuɣu di muɣisi ma pam din nyɛ ni bɔha yo binshɛɣu ka ŋaani maa. Di muɣisi ma pam domin wai Maliki, Maliki. Ma dabiɛm ni gbaai ma pam. Ka m mali ya ka o zaŋ bindirigu na ti zala ka o nubil lɔri a yi ŋɔ. Nyini ŋɔ ka o bɔri ni o ku bee? Mi ya ka di ni nyɛ man Maliki man baɣa ni beni. A dama man nyɛ n tariga ka a mi. Di ni nyɛ man di naan ku muɣisi ma nyini. A mi a yuli ni ka o boonda. M ma ka a yɛl o wula? A mani n kani lee ka a ti bɔhi ma, n di ku tooi dee n kpɛri sunsuuni ka di pala n bɔhi a mi ka niŋ a di shaawara. Man ŋɔ na ti bɔh o, man ŋɔ n yaɣi ʒiri ŋmabu. Maliya! A Maliya! Man noli ŋɔ yaɣi ʒiri ŋmabu. Man mi noli ŋɔ di bi mali di ka saɣimbu. Gari zaŋ kpe. Hii, di bi mali di ka saɣimbu. M mi bee n-chɛ ka Malia dabiga ka n niŋ halaka. Hii, m mi n-chɛ Malia ka o dabi, m mi n-zo o soya ka o dabiga labi ka chɛ ma. Malia, o ni boli ba ŋɔ? O ni boli ba la? Yaa ma m-bala, n gba ma m-bala. Malia, o ni boli ba la? Ama m-bala. A yɛlila yɛtɔɣ shɛli ka m bɔ m mini la din ka a di lee n-lab yɛli. A yɛlimi ni m ma m-bala, a gba ma m-bala. Boo! Wani n-dɔɣi ma? M binzɔrigu m-bala. M binzɔrigu nyɛla a bo. M binzɔrigu nyɛla a bo. Ka wula ka a duɣi bindirigu na nti zali? Ka a zaŋ bindirigu maa zali n-to n-zaŋ a nubihi ayi ŋɔ nubihi lɔri ŋɔ ka di nyɛla di dihimi firi din ni. Ka n yuli n-ku yirina a noli ni ni n-ti ka mali tahali bɔɣa n-tuma. Ni hali mali ŋɔ. Tahali bɔɣa n-tuma a maliya. A ni kuundi yurilim shɛli tiri ma maa, dini m-bala. Lala ka m ma kana ti yɛl a. A'a, ka m ma ni ŋma ma ʒiri. M ma ni ŋma ma ʒiri maliya. Bra Malik, n ni ku saɣi zaŋ binshɛɣu niŋ a, n ku saɣi zaŋ li niŋ m ma. Wula ka yɛn zaŋ bindirigu ti o? Ka yɛn zaŋ n nubihi lɔɣu ŋɔ n-zaŋ tim bindirigu. Niŋ bindirigu ka o bindirigu o nimbihi ayi ŋɔ n-nya a ni zaŋ bindirigu zali ka a nubihi lɔri ŋɔ ka di furi din ni. Ni ka a noli ku nyɛla zuɣusigu. Kɔi! Ka dim ka kpi. Bra Malik, ni a bindirigu ni, m ma n-yɛli lala. Bra Malik, ka man bi mi ni yɛn yɛli yɛtɔɣa maa shɛm. A'a, ka yɛtɔɣa shɛli ni a yɛli domi o nyaami. O di bi nya o naan ku yɛli li. Bra Malik, A yi di mi binshɛɣu din beni, a naan ku yɛli ma a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Dabiɛm beni ka yi yɛli ni dabiɛm kani ka bɔni. Yɛlimaŋli ŋuna n-sahi ba o bindirigu maa. N ni ku zaŋ a dini kpɛna, ŋuni ka n sahi ba gba ka naan zaŋ a bindirigu kpɛna? A mi m ma ni niŋ ma shɛm? M ma ŋun bi chɛ ka n yi n naa gba, o kpuɣila bindirigu maa n-doli n nyaaŋa n-zaŋ li yi nti kpaai bahi. Lala ka m ma niŋ ma, ka n chana. Shɛli a yɛn ŋmani pooi m-bala. A ni ku ka yɛtɔɣ shɛli ni a yɛli, ʒiri ka a ti ŋmari piri o. Bra Malik, n ku saɣi ŋma ʒiri pam ma. N ku saɣi, bɔɣa yɛn ŋma ʒiri pa o ka di. Lala ka m ma niŋ ma, amaa ni kpɛna maa m bi yɛl a. Di nyaaŋa ka o ti lan doli na nti ŋma ʒiri ŋ-ŋɔ pari ma. A shɛhira n-nyɛ dini? Rahama ni, man shɛhira lan nyɛla Naawuni. N shɛhira lala di nyɛla Naawuni. N ku saɣi ŋma ʒiri pa o. Zaɣ kurili m-bala, n yi ŋma ʒiri pa o, shɛba ti ni ti ŋma ʒiri pa ma. Man ku saɣi ŋma ʒiri pa o, n ni ku saɣi zaŋ binshɛɣu niŋ a, n ku saɣi zaŋ li zaŋ niŋ a. Ka o ti ŋmari ʒiri pari ma ni n zaŋla n nubihi lɔɣu ni n tim a bindirigu ni, ni ka booni a yuli, ni n ku a ka deeg o. Ka a zuɣu ka m be yili ŋɔ? A zuɣu ka m be yili ŋɔ ka ti lan yɛn ku a ka di kaman ka di pahi ma bo? Brahmali tɔri viɛla, m ma ŋun dee yɛli ni n niŋla tim niŋ bindirigu ni. Bee m poison a bindirigu maa na nti zali a maa ka o kana nti ŋma lala ʒiri pama Bra Malik ka a deei li to di pa taali di viɛla n deei ya. To yɛri ya maa, mam mi ni ma ku saɣi ŋma ʒiri. Maliya mi gba yɛtɔɣa maa di ŋmanila hankali biɛla dini. M ma dini ŋɔ ka n kuli ni gbuba ka chɛ ma ŋɔ ŋuna o suhu ku yiɣisi bahi o bia zuɣu ka wula o yɛn chɛmi pɔŋɔ din ka Dagbaŋ ŋɔ pun yɛri ni dee baa bi dimdi o. Dabiɛm kani ka pɔnzɛbu yuŋ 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 yuŋ. Dabiɛm beni dabiɛm beni beni. Bɔ ka a sɔŋ duu ŋɔ ni yɛn kpuɣi ka ti kpɛri ma na ŋɔ? So ŋun nyɛ doo. Mawarid, a ni bɔri binshɛɣu maa, din ka m bɔri ka kpɛma. Oh, fine, maliya. Di ŋmanila a nyami ka kpɛma na shɛm maa. Maliya, zuŋɔ ka yɛn baŋsa. Yɛn zuŋɔ ka yɛn baŋsa. Paa maa nini ka chɛ ma. Yihi maa nini ka chɛ ma. A nini kpɛ ma pam nti yaɣi. To mi bɔrimi ni n yɛla ni ka a kpee n-ku nyɛ ma binshɛɣu kam polo. Hali mani n daŋa na dunia. Hali a ni be yili ŋɔ ninvuɣ so zuɣu maa, m bia maa zuɣu, maliya, o ku tooi mo ma gba kaman mɔri ma shɛm maa. O ku tooi kpɛhi ma nini kaman kpɛhiri ma nini shɛli maa. Maliya, zom ma dabiɛm, zom dabiɛm ni mani. Zom dabiɛm ni mani. M ma Waariyatu, m bɔrimi ni m baŋ sa ka a baŋ ni a ku dundɔŋ ŋɔ zaa man yidana maa, a ku tooi mooi. A ŋmari ʒiri o. Yaa ku tooi mooi o. Yaa ŋmari ʒiri pam. O lan suhu n-je. Lala. Ɛɛn, ʒirila ni nya. M ma Waariyatu, a yi tilindi ma, bɛn ʒila a nayili ka bɔhi a bɔhisi ka a ku tooi labisi. Maliya, n ʒini man Waariyatu nayili. Yaa bee n-neei biɛɣu, maliya ti ʒini nayili. M ma Waariyatu, n zɔri a dabiɛm, n zɔri a ti pam. Man pun yɛla yɛn zɔra. Salima, yɛtɔɣ shɛli n-muɣisi ma pam, ka n ni doli ti du n kani nyini ka n ni zaŋ paai ka a sɔŋ ma lala yɛlimuɣisirili maa puuni, ka bɛ nyɛ ninvuɣ so ŋun ni sɔŋ ma. Chaŋ ti kpuɣi paɣa maa. Maliki, Salima. Ka paɣa maa ŋun nini kuli bi tiɣi ma hali ti paai tariga. Ka paɣa maa ŋun bɔri mi noo ka zɔri mi duri buɣim. Ninvuɣ ni nyɛ ma o ku yɛn silim ma. N ku silim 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 ma hali ka n ti ku lan ka jiliji ka n ti ku ŋmanila vaɣu bia. Ka yɛlli la muɣisi ma hali ka niŋ ma gɔgaliga hali ni yɛra ŋɔ. O biɛhigu maa yi ti chɛmi ka n baŋ li kamaa dee kai bia maa binshɛɣu n-nyɛ o ka lee zilisiri li n suhu ni. Suhu maa n di kpahim neema ŋɔ maa n sa kuli ʒila duu kpɛna. N sa bi baŋ bia maa ni doli dundo shɛli kpɛna dundoli sa bi yooi ka o kpɛma na duu. Shɛli sa nyɛ bia maa ni labi ma zilim shɛŋa. Ka di nyɛla niŋgbuŋ ka o lee nya n-zali o nyaaŋa ka yɛli yaa yɛltɔɣa. Ba shi ŋun lihimi ka dɔɣim bee ka o ni tooi nyaŋ ma bee ka o ni tooi niŋ ma kama o ni bɔra. Ka Dagbaŋ ni paai bɔri kum ka wahiri Naawuni. To ŋɔ maa ka yi ko yɛn nya ka so bi nya ka ti niŋ biɛlifu ka bɛ ni yaa kaza yaa kaza yaa kaza yaa kaza. Amaa o ni niŋda shɛm la ŋuna bi Ware N tiɛha Naawuni kuli namla bia maa ni o nini kpɛm o ma ni taba. O nini kpɛm o ma ni taba o nini kpɛm o ba nim taba din zaŋ tariga. Ma ŋɔ lala niriba kaman bɔri ni mali ba biɛla. Naawuni zuɣu lala niriba kaman bɔra kaman niŋ gɔra ka tuuri ba. O niŋdi maa dini ka a bia maa yɛli. To di ŋmanila bia maa ŋuni n-lee dɔɣi o. Di chɛ ka di muɣisa. Di ŋmanila ŋuni n-dɔɣi Maliki. Di chɛ ka di muɣisa. Hali nyama o ni kuli zaŋ o kpɛli dundoŋ maa ni Salima ni yɛra ŋɔ a daa bi nya ka biɛhigu be. Ai, man ni nya ma n ti daa Maliki ku lan tooi yi sambani polo ka binshɛɣu simsim ma ni. Shee ŋuna. Shee ŋuna. Bɛ bɔri ni bɛ ni bibihi timsa nya ni bibil kuti. Ashe ninkuri kuti bɛni mi. Ya ninkuri kuti gba bɛni. Di chɛ ka di muɣisa. A ni kuli dɔni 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 nti tihi niriba yi pa mani n-sɔŋ. So ku tooi sɔŋ a ka zaŋ lala fɔbila maa na nti sɔŋ a. Di saha n na ti a zuhi ma maa. Ma mi pun zami yaa bɛ zuhi ma ka n tim n toli. Ka a ti n zuhi. Maliki ŋun mini bia maa zaaha yɛltɔɣa kamani n yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di ŋmanila kamani wula ka maa bihi ni yi zaŋ n bo ni wadeesim bee feela ka niŋdi maa man bi lihi ka bi yɛltɔɣa ka di man bi mi ni yɛn zaŋ ka di bi piiri man luɣi shɛli polo di bi muɣisi mani n chɛ ka a suhu ʒiya n chɛ ka a suhu ʒiya. Ni ka kuli wum a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa gba di na larigi n ni ka kahigi ni na ko yɛn yɛ man na bi mi bia maa di shɛli din sa niri ŋɔ ni kpuɣi napɔŋ kpɛna to n sa kpuɣi napɔŋ kpɛna man dee kpɛna n ti zaŋ nimbili ŋɔ n leei o ti lihi taba o yi yɛli ni kaman yaa o dee o sɔɣu so nyɛla yuɣim pini gbaŋ to man kpa ʒɛrim nyɛla laŋ laa ka bi bɔri maa. Laa ka yɛn man kpa ʒɛrim di nyɛla laŋ chɛ ka a suhu ʒe di chɛ ka di nyɛma yimo yɛla ni. O yɛlimaŋli di bi tihi. Maliki mi yɛn niŋmi ka ʒim ti tabi dama n yɛn garigi o paɣa maa ka o zaŋ o nuu taɣiri o zaa kani. Ee din ni ni mini di ku nyɛ shɛm m-bala. N chaɣa n zala soli. A yi ŋɔ zaa yaa Ai bɛ yaa ya ka n dee chaɣa n zala di chɛ ka di muɣisa. A doli kpɛna. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, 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 dabiɛm kani ka bɔnzibu yuŋ. A nyɛla maa dabiɛm gbaala o. N chɛ ka dabiɛm gbaala. Ka nyini ka n bɔri ka kpɛma. To amaa a yi bɔri shɛli ka bi nya ka nyɛ juuna zaɣ yini sambani. Ni bɔri so maa m bi nya o. Ni nya a maa di niŋ viɛnyɛla ti ma. N zaŋ lahabali shɛli ni mali ti a din paai bee ka bi kum ti nya n vulo ka baŋ ni waɣila shɛm. Pumpɔŋɔ bihi di kpe shinshɛɣu maa ni a mi ni niŋ shɛm kpɛna duu maa ni ti zaŋ ka yɛla ni yɛn yɛli shɛm ti yɛli ka bɛ niŋ. Di pumpɔŋɔ bihi bɛ yɛn dɔɣiya ni bɛ wumsiya ka Yisa ti leei dahin shɛli kpamba. Ka ban diri wahala wumsiya maa kpɛhiri ba nina. Wula ka n ni su o yili ka zal o zaligu ni nyɛ shɛli? Ka nyin bidibisi tahi zaa amina. O ni bɔri shɛli, ka o niŋ o ni bɔri shɛli. Ka nyin bibilifu ŋɔ yɛli ni a yɛn dihila a ma vi. Tom bɔrimi ni a baŋ yaa, ni a nya a ma ka bini diɛmdi so m-bala. Amaa dumi ba ninvuɣ kara. O ku tooi be tinim ban ʒiya ŋɔ kɔbili ni n-dihi o vi. Amaa nyin ŋun ʒiya ŋɔ, n yɛn chami ka a baŋ ni a ni bo paɣ so n-ti a biɛli maa ka o kana ti dihiri n yikpɛrilana maa vi shɛli o ni dihiri o maa. Ti chami ka o kana ti nya a vuli ka a taba ka bɛ saɣi ya bɔhim chaŋ duu ŋɔ. Nyama, a nyɛ nyini. A bɛnibu yaa, di ka a ma suhupiɛlli. A kpibu, di mi ka o suhu saɣim. Ya yɛn chami ka nyama, o ŋuna niŋdi binshɛɣu ŋɔ. N kana Ismail Sijin, a ni tooi niŋdi binshɛɣu maa yaa. Pa ni ku yɛn ku a ku shɛba n ku a. To Isijin, n bɔrimi ni a lihiri ma ka m mini a ni biɛlim lihiri taba ka n yɛla ni yɛn yɛli shɛm. N suhu ni bɔri ni n niŋ a shɛm ka n niŋ a, so mi yɛli ni n chɛla ka n chɛ a. A nyɛ lala a biɛli paɣa maa ni, to a yɛn baŋ ni sheeje n-nyɛ o. Yi ti labina bee m min a nina ayi yi ti lan pali taba, to dindali ka a yɛn baŋ ni bɛ bi ŋmɛri so, bɛ bi daari o kuto. A nya vi shɛli n yɛn di a ma maa? M ba mi ni o yili ŋɔ kundi daa mali fitiila n-yɛli mi o na n-ku kuna. Ŋuni n-na? N daa ku nyu mi m beli maa paɣa maa ni daa kani maa ka n nyu mi lala paɣa maŋli. Ka a daa pahi ka nyini tu na bo paɣa ti o. Yi tɛhi ni yi ni bo paɣa maa ma bɔrimi mi. M ba mi ni m ba je m ba mi ni m ba je ni karo. Di karo chɛli. Ni karo. Ku chɛli o chɛli ka o be yili ŋɔ. M bɔri o yili ŋɔ biɛhigu pali. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm, dabiɛm. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm, dabiɛm. Dabiɛm kani ka bɔnzibu yuŋ, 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 yuŋ. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm beni. Din bi paai so ŋun nyɛ doo, nyɛ doo. Hey, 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 Wariyatu. Anabi nya. Hey, waani yɛtu. Hey, Salima! Jɛli putɔɣu. Ma! Dabiɛm beni. Dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Ka bɔnzibu yuŋ, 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 yuŋ. Hey, dabiɛm beni. Tumiya din viɛla. Dabiɛm beni. Hey, din bi paai so, ŋun nyɛ doo, nyɛ doo. Hey, hey. Ga tumu bin viɛla. Hey, waari yɛtu. Anabi nya. Hey, waari yɛtu. Hey! Malam Salima. So yi chɛm ka a nya binshɛɣu a ni na ʒi nya a biɛhigu ni. To a ni na ʒi nya binshɛɣu yi chɛm ka a nya. O ni ku booni ma Salima, Salima, Salima. So ka yɛn chɛ ka a baŋ ni Salima n-ʒi. Pua kɔrigu. Ana baŋ Baŋ a yɛli shɛm maa. N bɔri ni a boli o ka o kana ti zani kpe ka ti kɔrigi o. Malik! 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 Baba picture. Ate wo tutu mi. Ate wo tutu mi. Zaŋ tima. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Ka bɔnzibu yuŋ, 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 yuŋ. Hey, Mohammed. Dabiɛm beni. Salima, mani di tu ninkɔrigu domin di ni ninkɔrigu ka di ŋmanila niriba taɣa bee yila. Ku chɛ ka o dabi la ka a ŋma yila. Do so ŋun pili taɣani ŋun minila dunia zaa m-bala. Hey! Wariya.